Pini jangkar benglong dongka mukam kiparlo chongkan senar arong amikar Robinson timung achor artanikan pokirahini kajer hanse piajak dingkloi pen apokarlo langkipleng thubachok ni phaikrege thom arni ada por phage thom heloving sangtiat jo endam nang poklo pinpor dame alangli ache theke dotega bot alangli rong rup ki mise nangji phan kaching hon pi gabang phi penke alangli ta inutlo angparta hada ke sungki phodet ahemtun penagpa chini do na tengki kedam tang ningkane sisu selo along along segachi langa sahem along nili tum chipon bonta apong arlo langke pleng thupdo anta me sandam phak sitame aphit chido thu pokti tiputa nang pachini pon angparta kajer hanse pia phanmi anpi bamhut birta kilong do na tengki apong arlo bia king sitame long pon do ko kusi hada ke phowek asopu akleng rajas timung ahin penang pachini do Dongka mukam ben Jona Singrong for report Time News Dipu. Limen aplang pacin tade? Oh, nilimen kredit pator pulo. Sangte ladak non la sangte cuandam tade bang phi mate dak anni penangli kupi si kache polo. Adhe ladak bangke nilipu apor ke ahamlo nilipu dakwa nahamlo. Tapi non kacewaya bangke lake nilipinu lo. Amen ke Jadi hamse pitu loh. Sangte kopi ni ake so kecolong bentong langli la puson ke phonang mate munit hian ke celang sele la puson tong langli ke lo la pachini malah. Nasi nilit tu bangke ladak cipu thai ke lo. Alam bangke apo kamu si lang do tiki lo. Nasi nilit tu bangke batai diputa hospital lo batai ke thom lo nilit tu lang ke pang sidam. Wafit sitambe hamna chilek thurok lo blojang te lason dhakat se amko dusukok teki amat nikan silon nilitum ke suga chela angke piniar ni ana bangke nilitum bangka khag un edalo lasin piniar ni bangke lason si nilipino bangke hidup ke lak thonang ko si nilitum ka piniar ni ke kisumo si nilitum kisum agni nang tum media tumda lason alam alum nangkir dur apake nang litum hada kurang lupa jurlo, tapi non itu bangke munit dong nangke langun elone mate munarlone nilitum tat hangga cicini ne dalo nasi. Kalau bang sorong main pacinta tete. Ladak bangke congkan senararo. Pini Japhakar Benglong District Committee hin pendifu ebareta malong mai padopon. Maya long hisar po man pen Japha adwire long sing teron chitong nun si Maya long koson se Japha jakong kipang tangji mala pen phirang ke tum koson si kiklem kidam nang jima po puthak jumisen alam than pachini pon Pinia Maya long mai charipon Karbi Anglong District Committee mai phu sampribe ka charipon Maya long Karbi Anglong along phirang ke do ana tum sitame chitong dun pen misen pen mai misen pachun pon Difu pen Raju Terang report Time News Difu. Pini Journalist Association for Assam Mateti ek pen Jafa Karbi Anglong District Committee puthot kimi keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado ang bongolom abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang tuya pansi pini nili dadak sitawan lo nili Central Committee long Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle long mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athepi mata mut pi ke en ga lan lo Japa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjab dunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum ye private ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komami ke ther ke hap pusitami ka charjab dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke pohut hokonami peni sudet punoi ha konani pini ajat law and order pen punoi mate natural ki soyat punoi hala he anong ta karjab dun thegia phan pin isivet karjab je phansi ka dogo beta cherai lo la pen ke Jafa pen ke la ke mangating ben si arjab thegi pulana nang ke bang journey ta journalist atumang bong pini kisung ke boy ke do pulote dak charjab dun po pen konani
kisung ke boy ke pho ko mame pen kelangon event puno mani aning nang ki hopen puno ya lang sitame journalist do anaphan ka pangrum isibe ta klai ke do ye phan kar jab thipen ka che song ye phan si la se ar jab lo la se pini ka do we dak nang che to dun dak house thong kep le kai do social media print media electronic satellite channel la he pangrum pet ben thong kep bak le kai do la se lai ka petum pen pini ke klem ka che song bang tang ko pusi nili hin dan ta ning ke lo la pen ke wang jarni me sem ben ka chari phansi nili ka do we pen da hir jumit pilo la pen ke wang jelangar ni rat de da tum ansita nang chitu nang sharab dunji atheke isi hamphang isia khai phanda mesenji polote hamphanga tum ta isi ke cherab dun do nang po pen perang ke tum ta rada phan ko pi ko sona ki mema ke plak ke plek awe pin pen angbong perang ke asaya mu ateng ben ke chelem karjap thegi la pen si khai long ring thun po pu niling ining thel mai long la si koson si perang ke atum eklai bet ke dojima la pen non molong ili tum penelong sita mega hampang long sita me penangan perang ke phari tum ke ther ke hap sita me dolo asila bang solong ili tum eklai bet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me tum bidi sore che than bon lo la si muke bangi ani sita mege tum anso se perang ke angbong kacar jap dum TV phansin tum pini akemang NC pini lamang so risafol body risafol lamai bangke deng pono chop